Meunyoe peureulée aneuëk droeneuh beutaát keu droen, taát keu Rasul, taát keu Allah Taala, bak droeneuh ilée phon. Meunyoe ka teulat, óh lheueh na aneuëk, barô na pikeran kareuna aneuëk batat, kan? Tapeugah-peugah laju jinoe. Kareuna na geutuléh lam kitab Muta'allim, Ta'limul Muta'allim Tariqatat Ta'allumi. Meunyoe sidroe ureuëng na rasa kasih sayang keu ureuëng seumeubeuet dan beuet, nyan aneuëk malem. Han malem aneuëk bak cucoe. Nyoe fakta keunyataan dari arwah almarhum Abon di Mesjid Raya kheun ka geupeugah-peugah dan geutunyok ureuëng laju. Abon biasa lagée nyan, geubuktikan ngon ureuëng laju bahwa meunyoe geutanyoe cinta keupada ureuëng beuet, cinta keupada ulama, aneuëk atau cucoe pasti akan malem. Man keudoakan, hanjeuet tameudoa ngon bahasa Arab, tameudoa ngon bahasa Aceh, "Ya Allah, neupeutunyok aneuëk lôn, neubri kasih sayang Droen keupada aneuëk lôn, beubeureukat umu, beuitem untuk iéleumé, beumanfaat aneuëk lôn untuk agama, negara, nusa dan bangsa." Bék tuwoe keunan. Bék keu agama mantong-mantong, ka keuh meuratéb mantong-mantong jih. Oh, tayue mat nanggroe ka jih.